ओम नमः सर्वेभ्यः। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्य अद्य 12 पाठः। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। विभक्तिविचारः इति प्रकरणम् अधीयमानम् अस्ति। पूर्वस्मिन् वर्गे द्विकर्मकधातूनां विस्तरेण अध्ययनं कृतम्। अद्य अग्रे सरामः। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 36 पाठः पूर्व, पश्चिम, दक्षिण तथा च उत्तर एतेषां शब्दानाम् अर्थान् तथा च तेषां वाक्ये कथं प्रयोगः भवति इत्यस्मिन् विषये किञ्चित् विवृणोति। तत्र सर्वादौ पूर्व, दक्षिण तथा उत्तर एते त्रयः शब्दाः। पश्चिम इति नास्ति, केवलं पूर्व, दक्षिण तथा उत्तर एते त्रयः शब्दाः सर्वनामसंज्ञकशब्दाः सन्ति। संस्कृतभाषायां यद् तद् एतत् इदम् एते सर्वेपि सर्वनामसंज्ञकाः शब्दाः सन्ति। तथैव पूर्व, दक्षिण, उत्तर एते त्रयः शब्दाः अपि संस्कृते सर्वनामसंज्ञकशब्दाः सन्ति। अतः तत्र सर्वनाम इत्युक्ते प्रोनाउन् इति बहुभिः चिन्त्यते, तदनुचितमस्ति। सर्वनाम cannot be verbatim translated as pronoun in English. Obviously, all the pronouns are sarvanamas like tad, etad, asmad, yushmad and so on. परन्तु संस्कृते अनेके अपि शब्दाः सन्ति ये सर्वनामसंज्ञकाः सन्ति। एक इति शब्दः सर्वनामसंज्ञकः अस्ति, द्वि इति शब्दः सर्वनामसंज्ञकः अस्ति। एवमेव पूर्व, दक्षिण, उत्तर एते त्रयः शब्दाः सर्वनामसंज्ञकशब्दाः सन्ति। पश्चिम इति शब्दः सर्वनामसंज्ञकः नास्ति। सर्वनामसंज्ञायाः किं प्रयोजनम् इति चेत् एतेषां सर्वेषां कानिचन विभक्तिरूपाणि राम नो चेत् देव इत्यस्मात् शब्दात् भिद्यन्ते, किञ्चित् विशिष्टानि रूपाणि भवन्ति। तत्र एतानि सर्वाणि अपि पृथग्रूपेण जायमानानि रूपाणि अस्माभिः स्मर्तव्यानि। तत्र आदौ पुल्लिङ्गे रामशब्दस्य रामः, रामौ, रामाः इति भवति। पूर्वशब्दस्य पूर्वः, पूर्वौ, पूर्वे नो चेत् पूर्वः, पूर्वौ, पूर्वाः। अतः प्रथमा बहुवचने पूर्वे इति अपि रूपं भवितुमर्हति, पूर्वाः इति अपि रूपं भवितुमर्हति। एवमेव दक्षिणे दक्षिणाः, उत्तरे उत्तराः। चतुर्थी एकवचने सर्वशब्दस्य यथा सर्वस्मै इति भवति, तद् इति शब्दस्य तस्मै इति भवति। एवमेव पूर्वस्मै, दक्षिणस्मै, उत्तरस्मै तथैव स्त्रीलिङ्गे अपि तस्यै तत्सदृशमेव पूर्वस्यै, दक्षिणस्यै, उत्तरस्यै इति रूपाणि भवन्ति। पञ्चमी एकवचने पूर्वस्मात् तथा पूर्वात्. So understand this. In some cases it behaves precisely like a sarvanama. पूर्वस्मै तत्र पूर्वाय इति रूपं न भवति. In some cases there are hybrid forms. प्रथमा बहुवचने पूर्वे इति अस्ति, पूर्वाः इति अपि अस्ति। पञ्चमी एकवचने पूर्वस्मात् इति अपि अस्ति, पूर्वात् इति अपि अस्ति। अनेनैव प्रकारेण दक्षिणस्मात्, दक्षिणात्, उत्तरस्मात्, उत्तरात्। स्त्रीलिङ्गे पूर्वस्याः, just like the way तस्याः, कस्याः, we have पूर्वस्याः, दक्षिणस्याः, उत्तरस्याः। सप्तमी एकवचने पुल्लिङ्ग नपुंसकलिङ्गयोः पूर्वस्मिन् नो चेत् पूर्वे उभयथा भवति। दक्षिणस्मिन्, दक्षिणे, उत्तरस्मिन्, उत्तरे। स्त्रीलिङ्गे just like तस्याम् और कस्याम् we have पूर्वस्याम्, दक्षिणस्याम्, उत्तरस्याम्।
यत्किमपि अत्र निर्दिष्टमस्ति तत्सर्वं केवलं पूर्व दक्षिण तथा उत्तर इत्येतेषां विषये एव अस्ति। पश्चिम इति शब्दः सर्वनामसंज्ञकः नास्ति, अतः तस्य चतुर्थी एकवचनं पश्चिमाय इति भवति। तस्य पंचमी एकवचनं पश्चिमात् इति भवति। स्त्रीलिङ्गे सप्तमी एकवचनं पश्चिमायाम् इति भवति। अतः एतादृशः भेदः स्मरणे स्थापनीयः। देयर विल बी अ क्वेश्चन इन द एग्जाम, पश्चिम इति शब्दस्य रूपं वर्सेस पूर्व इति शब्दस्य रूपं, समथिंग लाइक दैट। इदानीम् एतेषां शब्दानाम् अर्थस्य विषये किञ्चित् जानीमः। एते सर्वेपि शब्दाः, all the four words, पूर्व पश्चिम दक्षिण उत्तर, एते सर्वेपि शब्दाः दिशावाचके अर्थे, to indicate a direction, तथा च देशवाचके अर्थे, to indicate a place. Desha does not mean country. I mean, obviously it will mean country, but that is not the only meaning of the word desha. Desha in Sanskrit means simply a place. So दिशावाचके अर्थे direction तथा च देशवाचके अर्थे एतेषां शब्दानां प्रयोगः भवति। एतेषां सर्वेषाम् अपि योगे पंचमी विभक्तिः एव प्रयोक्तव्या। तत्र अन्यारादितरर्तैदिक्शब्दाञ्चूत्तरपदाजाहि युक्ते इति सूत्रमपि अस्ति। यथा मया उक्तं, सूत्रस्य अध्ययनं नावश्यकं, पुस्तके यत्र कुत्रचित् सूत्रं दत्तमस्ति मयापि अत्र वक्ष्यते। आदौ दिशावाचकस्य विषये पश्यामः। यूजिंग दीज वर्ड्स इन द सेंस ऑफ अ डायरेक्शन। दिशावाचके अर्थे एतेषां सर्वेषां शब्दानां स्त्रीलिङ्गे एव प्रयोगः भवति। पूर्वादिक्, दिक् मीन्स दिशा, पूर्वादिक्, पश्चिमादिक्, उत्तरादिक्, दक्षिणादिक्, सर्वेषां शब्दानां स्त्रीलिङ्गे एव दिशावाचके अर्थे इत्यस्मिन् अर्थे प्रयोगः भवति। पूर्वस्यां वनम्, in the eastern direction there is jungle, vana. दक्षिणस्यां सागरः, उत्तरस्यां पर्वतः, पश्चिमायां मरुस्थलम्। पश्चिम इति शब्दः सर्वनामसंज्ञकः नास्ति. This is the reason why on the previous slide we listed out those forms. When you want to create a statement like this, पश्चिमस्यां मरुस्थलम् इति असाधु अस्ति, पश्चिम इति शब्दः सर्वनामसंज्ञकः न वर्तते। मूविंग ऑन, देशवाचके अर्थे एतेषां शब्दानां विशेष्यनिघ्नरूपेण त्रिषु अपि लिङ्गेषु प्रयोगः भवति। पूर्वः देशः, पूर्वा नगरी, पूर्वं स्थलम्। So all the three genders are possible. हिमालयात् दक्षिणे देशे काशी, or you can also say हिमालयात् दक्षिणा नगरी काशी, हिमालयात् दक्षिणं स्थलं काशी। Similarly, विन्ध्यात् उत्तरे देशे काशी इति अत्र प्रयोगाः सम्भवन्ति। अनेन प्रकारेण एते चत्वारः अपि शब्दाः दिशावाचके अर्थे, देशवाचके अर्थे च भवितुम् अर्हन्ति। पूर्व तथा उत्तर, only two words out of the four. पूर्व तथा उत्तर एतौ शब्दौ कालवाचके अर्थे अपि प्रयोक्तुं शक्यते। कालवाचके अर्थे पूर्व इत्युक्ते प्रीवियस टाइम, उत्तर इत्युक्ते लेटर टाइम। एतयोः कालवाचके अर्थे अपि पंचमी विभक्तिः भवति। सो पंचमी विभक्ति इज काइंड ऑफ टाइड टू दीज वर्ड्स। तदेव सूत्रमस्ति। कालवाचके अर्थे एतेषां त्रिषु अपि लिङ्गेषु प्रयोगः भवति। पूर्वः ऋतुः, सो यू कैन से ग्रीष्मात् पूर्वः वसन्तः, और उत्तरः ऋतुः, द वन दैट कम्स लेटर ऑन, वसन्तात् उत्तरः ग्रीष्मः। पूर्वा घटिका, और यू कैन से भरण्याः पूर्वा अश्विनी, अश्विन्याः पूर्वा रेवती। Similarly, uttara, the one that comes later, uttara ghatika. Purvam varsham, the previous, uttaram varsham, the one that comes later on. Anena prakarena
पूर्व इति शब्दः कालवाचके अर्थे, उत्तर इति शब्दः अपि कालवाचके अर्थे प्रयुज्यते। पूर्व, पश्चिम, दक्षिण, उत्तर एते सर्वेपि शब्दाः दिशावाचके अर्थे नित्यस्त्रीलिङ्गरूपेण, देशवाचके अर्थे तु विशेष्यनिघ्नरूपेण प्रयुक्ताः दृश्यन्ते। पूर्व, दक्षिण, उत्तर एतेषां सर्वनामसंज्ञा अस्ति, पश्चिम इत्यस्य सर्वनामसंज्ञा न वर्तते। अस्मिन् सन्दर्भे कश्चन अन्यः विषयः, स्लाइटली एडवांस्ड टॉपिक बट ओनली अ मेंशन इज गिवन इन योर बुक। दक्षिण तथा उत्तर एतौ द्वौ शब्दौ, एताभ्यां शब्दाभ्याम् एनप् इति कश्चन तद्धितप्रत्ययः विधीयते। In the meaning of the Saptami Vibhakti, in the context of Desha or Disha, so Dakshina Deshe or Dakshina Dishi, in the southern direction or in the southern country, अस्मिन् अर्थे दक्षिण शब्दात् एनप् इति कश्चन प्रत्ययः भवति. The resultant word is dakshinena. This looks like a tritiya vibhakti ekavachanam, but this is not. This is a special tadhita pratyayanta word and it is an avyaya. Similarly, uttara dishi and uttara deshe, uttara iti shabdat enap iti pratyayah, उत्तरेण इति शब्दः तत्र सिद्ध्यति. एतयोः द्वयोः शब्दयोः योगे द्वितीया विभक्तिः नो चेत् षष्ठी विभक्तिः भवति. सो ग्रामं दक्षिणेन और ग्रामस्य दक्षिणेन कः अर्थः? दक्षिणदिशि इति अर्थः, दक्षिणदेशे इति अर्थः. ग्रामं दक्षिणेन इति प्रयोगः भवति, ग्रामस्य दक्षिणेन इति प्रयोगः भवति. अनेनैव प्रकारेण ग्रामम् और ग्रामस्य उत्तरेण इति अपि प्रयोगः भवति. अनेन प्रकारेण अस्मिन् पाठे पूर्व, पश्चिम, दक्षिण तथा उत्तर एतेषां शब्दानां भिन्नैः प्रकारैः विस्तरेण चर्चा कृता दृश्यते. अत्रैव भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 36 पाठः समाप्तः. भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 37 पाठः इव इति शब्दस्य वाक्ये प्रयोगः कथं भवति इत्यस्मिन् अर्थे किञ्चित् स्पष्टीकरोति. सरलः विषयः. इव इति शब्दः सादृश्यं, सिमिलारिटी दर्शयितुं प्रयुज्यते. एग्जाम्पल्, यथा रामः वदति तथैव लक्ष्मणः अपि वदति. कथं वदामः? रामः इव लक्ष्मणः अपि वदति. प्रायेण सर्वैः एतादृशाः प्रयोगाः क्रियन्ते एव. तत्र कः विशेषः इति चेत्, in this sentence इव is linking two words, Rama and Lakshmana. इव इत्यस्य प्रयोगेण द्वयोः शब्दयोः ययोः मेलनं क्रियते, ययोः मध्ये सादृश्यं दर्श्यते, तयोः नित्यं समाना विभक्तिः एव भवति. The words that are connected using iva must have the same vibhakti. इव इत्यस्य प्रयोगेण ययोः शब्दयोः मध्ये सादृश्यं दर्श्यते, तयोः समाना विभक्तिः स्यात्. Understand this. यथा गजस्य शक्तिः तथैव व्याघ्रस्य अपि शक्तिः. इव शब्देन सह कथं तस्य प्रयोगः भवति? गजस्य इव व्याघ्रस्य अपि शक्तिः. We should not say गजः इव व्याघ्रस्य अपि शक्तिः. This is a common pitfall. Gajaha iva vyagrasya is grammatically incorrect. The word iva links gaja with vyagra. Both of them
must have the same vibhakti. The vibhakti must be shashti because it needs to be linked with shakti. Vyagrasya shaktihi, gajasya shaktihi. So gajasya iva vyagrasya api shaktihi. प्रान्तीयभाषायाम् एतादृशाः प्रयोगाः सन्ति, परन्तु संस्कृते गजस्य इव व्याघ्रस्य अपि शक्तिः इत्येव वक्तव्यम्। यथा रामे माता स्नीयति तथैव लक्ष्मणे अपि सा स्नीयति। कथं भवेत्? रामे इव लक्ष्मणे अपि माता स्नीयति, not रामः इव लक्ष्मणे अपि माता स्नीयति. If you remember this golden rule, the two words linked together by iva must be in the same vibhakti. Such mistakes will not happen. Janaha tam bhagavan iva pujayanti. Incorrect. Now see over here. Iva word is linking tam and bhagavan. It is not present in between, but you can rewrite the statement. इव इति शब्देन तम तथा भगवत् इत्येतयोः मेलनं भवति, अतः भगवत् इति शब्दः अपि द्वितीया विभक्तौ जनाः तं भगवन्तम् इव पूजयन्ति. पुत्रः इव माता देवदत्ताय खाद्यं दत्तवती. I have purposely placed iva at other places. This can be rewritten as mata putraha iva devadattaya, and then you have to make it correct. Putraya iva mata devadattaya. Ramaha iva bhavata shrestha purushena bhavitavyam. That is incorrect. Ramena iva bhavata shrestha purushena bhavitavyam. Gajaha iva स्थौल्यम asti etasya. Etasya and gajaha are being connected because sthaulyam is being compared. So gajasya iva sthaulyam asti etasya. Etasya is shashti, so gajasya must be shashti. Dushtaha iva na vyavaharaniyam bhavata. Dushtena iva na vyavaharaniyam bhavata. Bhavata is being compared with dushta, so dushtena bhavata. Shanihi iva madhye agatam maya. Shanina iva madhye agatam maya iti bhavet. Maya is tritiya, so you are comparing yourself with Shani. Shani should also go with tritiya. Shanina iva madhye agatam maya. अनेन प्रकारेण यत्र यत्र इव इति शब्देन द्वयोः शब्दयोः योजनं क्रियते तत्र तत्र सर्वत्र तयोः द्वयोः अपि शब्दयोः समाना एव विभक्तिः भवति इति अत्र सर्वः आशयः. अत्रैव भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 37 पाठः समाप्तः. भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 38 पाठः 39 च पाठः. एतयोः पाठयोः मध्ये वति इति तद्धितप्रत्ययस्य विषये विस्तरेण चर्चा कृता अस्ति. On this first slide, I will give a summary, and then we have multiple slides going into individual details. So let's take a high level view of what we want to learn, and then we will jump into the individual concepts. वति इति कश्चन तद्धितप्रत्ययः अस्ति. इकारस्य लोपः क्रियते, अस्य दृश्यरूपं वत् इति अस्ति. अस्य प्रत्ययस्य प्रयोगः त्रिषु सन्दर्भेषु भवति. फर्स्ट, द्वयोः क्रिययोः साधर्म्यं दर्शयितुं वति प्रत्ययस्य प्रयोगः भवति. When you want to compare two actions and you want to show a similarity between them, vata pratyaya can be used. Devadattaha yajnadattavat pathati. So what is happening? Devadattasya pathanam.
and यज्ञदत्तस्य पठनम् एतयोः मध्ये साधर्म्यमस्ति. Pathana is a kriya, so we are comparing the actions of reading. अतः देवदत्तः यज्ञदत्तवत् पठति. अत्र क्रिययोः साधर्म्यं दर्शयितुं वति इति प्रत्ययः प्रयुक्तः दृश्यते. सेकेंड, द्वयोः पदार्थयोः, two objects or two concepts, two gunas, द्वयोः पदार्थयोः साधर्म्यं दर्शयितुं वति शब्दस्य प्रयोगः भवति. एग्जाम्पल, देवदत्तवत् यज्ञदत्तस्य धेनुः. देवदत्तस्य धेनुः अस्ति, यज्ञदत्तस्य अपि धेनुः अस्ति. तयोः मध्ये साधर्म्यं वर्तते. अतः यथा देवदत्तस्य धेनुः तथैव यज्ञदत्तस्य धेनुः. Same thing can also be written using iva. We saw it earlier, but now we are representing it using a different pratyaya called vati. So devadattavat यज्ञदत्तस्य धेनुः. अत्र द्वयोः धेन्वोः मध्ये विद्यमानस्य साधर्म्यस्य निर्देशार्थं वति इति प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति. थर्ड, क्रियायाः अर्हता, एलिजिबिलिटी ऑफ एन एक्शन इत्यस्मिन् अर्थे अपि वति शब्दः प्रयुज्यते. रामः विधिवत् पूजयति. Whatever puja is done by Rama is perfectly in accordance with the defined procedure. He does not deviate from the procedure, does not take shortcuts. Ramaha vidhivat pujayati. So atra, see, there is no sadharmyam anywhere. All that we are saying is Ramena Krita Puja Vidhim Arhati. Whatever is the prescribed steps, that particular steps are followed verbatim. So Ramena Krita Puja Vidhim Arhati iti darshayitum atra vati pratyayah prayuktah asti. Anena prakarena त्रिषु स्थलेषु क्रियायाः साधर्म्यं, पदार्थस्य साधर्म्यं तथा च क्रियायाः अर्हता त्रिषु स्थलेषु वति इति प्रत्ययस्य प्रयोगः भवति. वति इति प्रत्ययस्य योजनेन नित्यम् अव्ययस्य एव निर्माणं भवति. So यज्ञदत्तवत् is an avyaya, it remains as it is. Similarly, devadattavat, vidhivat are all avyayas, they remain unchanged. This is not to be confused with a similar looking vatup pratyaya. So there is a separate vatup pratyaya in Sanskrit. Lakshmivat ityatra vatup pratyayah prayuktah drishyate. एतादृशः वतुप् प्रत्ययः भिन्नः अस्ति. तत्र लक्ष्मीवान् इति विभक्तिरूपाणि भवितुम् अर्हन्ति. अत्र तु वति इति प्रत्ययः अस्ति. अयं प्रत्ययः त्रिषु स्थलेषु प्रयुज्यते. अस्य प्रत्ययस्य योजनेन नित्यम् अव्ययस्य निर्माणं भवति. Now this is just summary. We have to go in much more details. So on the upcoming slides, we will take each of these bullets one by one and we will discuss in further details. अतः तत्र प्रारंभे वति इति तद्धित प्रत्ययस्य प्रथमः प्रयोगः. द्वयोः क्रिययोः यत्र सादृश्यम् उच्यते तत्र, now understand this extra clause which I did not teach earlier. यत्र द्वयोः क्रिययोः सादृश्यं दृश्यते तत्र तृतीया विभक्त्यन्त शब्दात् एव वति प्रत्ययस्य प्रयोगः भवति. So when the two actions are being compared, you first write a statement where there is a tritiya vibhakti present, and then you rewrite it simply by replacing that tritiya vibhakti with vata. I will demonstrate. So tatra dvayoh kriyayoh yatra sadrishyam tatra tritiya vibhaktyantat vati pratyayah. Example is over here. Yatha panditah adhite तथा रामः अधीते. So the adhyayana of the pandita and Rama is being compared.
Our first step is to write it using a Tritiya Vibhakti. The hint is always to use the word tulya. So Ramaha Panditena Tulyaha Adhite. The sutram itself tells us that. The sutram behind all this is Tena Tulyam Kriya Chetvatihi. Very simple sutram. Tena Tulyam. When you have a phrase matching this particular structure, Tena Tulyam, Panditena Tulyam, Bhimena Tulyam, Arjunena Tulyam. When you have a phrase like this, तत्र क्रियायाः तुलना अस्ति चेत् वति प्रत्ययः भवति. सो रामः पण्डितेन तुल्यः अधीते. इदानीं पण्डितेन इत्यत्र तृतीया विभक्तिः अस्ति. You can replace it by वति प्रत्यय, giving रामः पण्डितवत् अधीते. So what we did over here, पंडितेन तुल्यः इत्यस्य स्थाने पंडित शब्दात् वत प्रत्यय. Once you use the vata pratyaya, tulyaha word is no more needed. You don't say Ramaha panditavat tulyaha adhite. Tadrisham na uchyate. Panditena tulyaha. Tena tulyam. This entire fragment gets replaced by vata. So Ramaha panditavat adhite. Yatha maya purvam uktam. This is an avyaya. You don't say Ramaha panditavan adhite. You don't say Sita panditavati adhite. Whatever, Ramaha panditavat adhite. Sita panditavat adhite. Mitram panditavat adhite. Idam avyayam asti. Now there is a little bit of Shastra issue. Shastra in the sense slightly advanced play of words, logic that is going on over here. Pay close attention. अत्र यदि पश्यामः रामः पण्डितवत् अधीते तर्हि अस्मिन् वाक्ये किं कृतमस्ति? अध्ययनं रामस्य. सो रामः अधीते. रामस्य अध्ययनमस्ति. तस्य तुलना केन सह कृता अस्ति? Even if you look at this statement, अध्ययनं रामस्य अस्ति. तस्य तुलना केन सह कृता अस्ति? पंडितेन सह कृता अस्ति. So this is something logical problem. The adhyayana of Rama should be compared with the adhyayana of Pandita. Dvayoho adhyayanayoho madhye tulana bhavet. It is not logically correct to compare the adhyayana of Rama with Pandita. So technically the statement should be Ramaha Panditasya Adhyayanena Tulyaha Adhite. The comparison is between the Kriyas. The comparison is between the Adhyayanas. But if you look at the sentence, there is a slightly incorrect impression that comes up. Adhyayanam kasya Ramasya. तस्य तुलना केन कृता अस्ति? पंडितेन सह तुलना कृता अस्ति इति अत्र भासते. अतः तत्र अग्रे स्पष्टीकरणं दीयते that this is simply a style of writing. तत्र पाणिनिना एतादृशं वाक्यं लेखनीयम् इति सूत्रे निर्दिष्टमस्ति. अतः एतादृशं वाक्यं लिख्यते. पंडितवत् अधीते इत्यत्र वस्तुतः रामस्य अध्ययनस्य तुलना पंडितेन सह नास्ति, पंडितस्य अध्ययनेन सह अस्ति. So even if we say Ramaha panditena tulyaha adhite, the intended meaning over there is Ramaha panditasya adhyayanena tulyaha adhite. अतः अत्र द्वयोः अध्ययनयोः मध्ये उपमान उपमेय भावः अस्ति. उपमान उपमेय इत्युक्ते comparison, similarity. So the upamana upameya bhava is not in adhyayana of Rama versus Pandita, but rather it is in
अध्ययन of Rama versus अध्ययन of Pandita. द्वयोः अध्ययनयोः मध्ये उपमान उपमेय भावः अस्ति, अध्ययन पण्डितयोः मध्ये नास्ति. पण्डित इति शब्दस्य पण्डितसदृशम् अध्ययनम् इति अर्थः भवति. In the same way, देवदत्तः कृष्णेन तुल्यः हसति इत्युक्ते कृष्णस्य यादृशं हसनं तादृशम् एव देवदत्तस्य हसनम्. एतं सर्वम् अर्थं वक्तुं कृष्ण इति शब्दात् वत् प्रत्ययः भवति. देवदत्तः कृष्णवत् हसति. So understand this. In the original sentence, you always use the word tulya. As soon as you use the word tulya, there will be a tritiya, and then you can easily follow the rule tritiya vibhaktiyanta shabdat vati pratyaya bhavati. So devadattah krishnena tulyah hasati. देवदत्तस्य कृष्णस्य च हसनक्रियायाः साधर्म्यं निर्दिश्यते. अतः देवदत्तः कृष्णवत् हसति इति वक्तव्यम्. यज्ञदत्तः धनिकेन तुल्यः आचरति. The behavior, the conduct of Yajnadatta is like a wealthy person. Yajnadattaha dhanikavat acharati. Karnaha arjunena tulyaha yudhyati. Karnaha arjunavat yudhyati. The central point in all these examples is kriyayoho sadrishyam. You cannot randomly apply the vati pratyaya if there is no comparison of the two kriyas. For example, Yajnadatta is as tall as Devadatta. You cannot use a vati pratyaya over there and say Yajnadattavat Devadattaha unnataha. Many people just assume that such a construct is correct and they will use statement like Yajnadattavat Devadattaha unnataha. At least this particular part, there are three parts for this particular discussion, but this particular part will not justify such a usage. Atra क्रिययोः सादृश्यं यत्र वक्तव्यं तत्रैव वति इति प्रत्ययः तृतीयान्त शब्दात् भवितुम् अर्हति. Now there is one more different example that has been quoted in your book. It is a little advanced, but it is being presented over here. So let me just elaborate on that. प्राप्ते तु षोडशे वर्षे पुत्रं मित्रवदाचरेत् इति तत्र एकम् उदाहरणम्, एकं सुभाषितं सर्वैः ज्ञायते. तत्र मित्रवद् इत्यत्र वति प्रत्ययः अस्ति. मित्रवत् आचरेत्. तत्र कथं वत् प्रत्ययः इति प्रश्नः कृतः अस्ति. So the answer is actually obvious and that has been elaborated over here. The language is a little bit complex. The way it has been presented in the original book called Durghata Vritti is a little bit complex, but let's take a look. So putram mitravad acharet ityatra vata iti pratyayah katham asti iti prashnah kriyate. Kimartham iti prashnah kriyate iti chet, if you see all the previous examples, एतेषु सर्वेषु उदाहरणेषु द्वौ भिन्नौ जनौ स्तः. There is one person doing one kriya and there is another person doing another kriya, and those kriyas are being compared. Ramasya adhyayanam and Panditasya adhyayanam, two different people. Devadattasya hasanam, Krishnasya hasanam. Yajnadattasya acharanam, Dhanikasya acharanam. Karnasya yuddham, Arjunasya yuddham. So different people are being compared. Whereas in this example, it is the same father who is going to behave with the putra and who is going to behave with the mitra in the same way. So lalayet panchavarshani dashavarshani tadayet prapte tu shodashe varshe pita putram mitravad acharet. So here there are actually no different kartas. It is the same pita. The way he behaves with his friend, now he is told that you should behave with your son like that. Ataha atra putram mitravadacharet. In this example, something is different than all the previous examples.
This is being highlighted in Durghata Vritti, and then he gives an answer over here that atrapi mitra karmaka acharana kriyaya tulyam. So the acharana kriya, even if it is done by the same pita, the karma of that kriya is different. In one case, the karma is the mitra, mitram uddishya acharati. In other case, the karma is the putra, putram uddishya acharati. अतः अत्र अस्मिन् उदाहरणे यद्यपि एकः एव कर्ता अस्ति तथापि कर्मपदं भिन्नम्, अतः तत्र क्रिया भिन्ना वर्तते। तादृशी क्रिया पुत्रस्य विषये तथा च मित्रस्य विषये तयोः क्रिययोः मध्ये विद्यमानं सादृश्यं साधर्म्यम् अत्र पुत्रं मित्रवद् आचरेत् इति वाक्येन निर्दिष्टम् अस्ति. So that is exactly what is being explained. Mitra karmaka, the action whose karma padam is a mitra. Mitra karmaka acharana kriyaya tulyam yatha syat tathaiva putram api acharet iti karma padam drishtva jayamanam kriyataulyatvam atra vartate. In all the previous examples, the kriyataulyatvam is on the karta. In this example, the kriya taulyatvam is on the karma. This particular difference is the reason why this example has been separately quoted over here. Putram mitravat acharet. अनेन प्रकारेण अत्र वति इति प्रत्ययस्य त्रयः प्रयोगाः अस्माभिः ये द्रष्टव्याः तत्र विद्यमानं प्रथमं प्रकरणं प्रथमः प्रयोगः अत्र अस्माभिः सम्पूर्णरूपेण दृष्टः। द्वयोः क्रिययोः यत्र सादृश्यं तत्र तृतीया विभक्त्यन्तशब्दात् वति इति प्रत्ययः प्रयुज्यते। अग्रे गच्छामः। The second bullet. Dvayoho padarthayoho. Padartha can be an object, dravyam, or it can also be a quality, guna. So dvayoho padarthayoho sadrisham yatra vaktavyam tatra षष्ठी विभक्त्यन्त शब्दात् सप्तमी विभक्त्यन्त शब्दात् वा वति इति प्रत्ययस्य प्रयोगः संभवति. So understand this. When it was kriya, it was tritiya vibhakti. When it is padartha, object, which includes qualities also, there is either shashti vibhakti or saptami vibhakti. सूत्रे अपि तत् स्पष्टीकृतमस्ति. सूत्रं किं? तत्र तस्यैव. Tatra is saptami, tasya is shashti. So this is Panini's style of coding the information. He says tatra tasyeva. We have to understand from it saptami vibhaktihi तथा च षष्ठी विभक्तिः एतयोः विषये वति प्रत्ययस्य प्रयोगः संभवति. एग्जाम्पल, यादृशी देवदत्तस्य धेनुः तादृशी एव यज्ञदत्तस्य धेनुः. The dhenu is being compared. Dravyam asti. Dravyam is object. Dravya doesn't mean liquid. Dravya, object. Padartha. So devadattasya dhenuhu. You see a shashti over here. Yajnadattasya dhenuhu. You see a shashti over here. So devadattavat yajnadattasya dhenuhu. The shashti on the devadatta is being replaced by vata. Yajnadattasya remains as it is. That will always be in the shashti because devadattasya was also in the shashti. So devadattasya yadrishi dhenu tadrishi yajnadattasya dhenu tatra devadattavat yajnadattasya dhenu iti uchyate. The example of saptami. यादृशः दुर्गः मथुरायां तादृशः एव द्वारकायाम्. किं वदामः? मथुरावत् द्वारकायां दुर्गः. So understand this important point. षष्ठी विभक्तिः नो चेत् सप्तमी विभक्तिः. बहूनि अन्यानि अपि उदाहरणानि.
चैत्रवत् मैत्रस्य गावः. गावः, गो शब्दस्य प्रथमा बहुवचनं. गौः, गावौ, गावः, cows. So चैत्रवत् मैत्रस्य गावः. Chaitrasya gavaha. So there is Shashti and Maitrasya gavaha. The comparison is being done. Mathuravat Srughne Prakaraha. Prakara is a palace or a big house. Mathurayam Prakaraha and Srughne. Srughna is a name of a place. Srughne Prakaraha. So the comparison is done using Saptami. Mathurayam Prakaraha. Srughne Prakaraha. तयोः साधर्म्यं मथुरावत् सृघ्ने प्राकारः. पाटलिपुत्रवत् साकेते परिखा. The boundary around the city, state, town, whatever. So पाटलिपुत्रे यादृशी परिखा वर्तते तादृशी परिखा साकेते वर्तते. सप्तम्याः उदाहरणं पाटलिपुत्रवत् साकेते परिखा. This particular point, Shashti or Saptami, is extremely crucial. Yadi Shashti vibhaktihi nasti, Saptami vibhaktihi nasti, tarhi asya sutrasya prayogaha na bhavati, padartha sadrisham darshetum vati pratyayaha na sambhavati. So understand this. We had 3 bullets. First was about the kriya. Third was about vidhivat and so on. So eligibility, arhata. So padarthasya sadrishyartham kevalam dvitiyah vishayah eva. Tatra षष्ठी तथा सप्तमी इति आवश्यकम्. अतः षष्ठी नास्ति सप्तमी नास्ति चेत् अस्य सूत्रस्य प्रयोगः न सम्भवति. So understand this. यथा यज्ञदत्तः स्थूलः तथैव देवदत्तः अपि स्थूलः. The sthulata is being compared, but there is no shashti. We are simply saying yajnadattaha sthulaha, devadattaha sthulaha. Atah tatra devadattaha yajnadattavat sthulaha iti prayogaha na karaniyaha. Lots of people inevidently end up doing these prayogas. This is something that we should remember and cautiously attempt to avoid. Devadattaha yajnadattavat sthulaha iti prayogaha na bhavati. You either write a simple statement like yatha devadattaha sthulaha tathaiva yajnadattaha sthulaha, or you can use some other mechanisms. Devadattaha yajnadattena tulyaha sthulaha. Devadattaha yajnadatta sadrushaha sthulaha. इति किञ्चित् वक्तुं शक्यते. परन्तु देवदत्तः यज्ञदत्तवत् स्थूलः इति वक्तुं न शक्यते. Or you can actually transform this sentence to bring in Shashti. यदि अस्मिन् वाक्ये परिवर्तनं कृत्वा तत्र कथञ्चित् षष्ठी विभक्तिः भवितुम् अर्हति तर्हि तत्र वति प्रत्ययः सम्भवति. कथं? यथा यज्ञदत्तस्य स्थौल्यं, the fatness of Yajnadatta. Yatha Yajnadatasya sthaulyam tathaiva Devadattasya sthaulyam. So now you have a Shashti. This is a trick on words. Meaning is not changing. But now we are bringing in Shashti. The cost that we are paying is, instead of sthula, we are now referring sthaulyam. Yatha yajnadattasya sthaulyam. People can also say yatha yajnadatte sthaulyam. Saptami is also used. Yatha yajnadattasya yajnadatteva sthaulyam. Tathaiva devadattasya devadatteva sthaulyam. Whether you create Shashti or Saptami, the original sutra can be used. Yajnadattavat devadattasya sthaulyam. Simply by changing the words slightly, Shashti can be introduced and vata pratyaya can be used. So yajnadattavat devadattasya sthaulyam iti prayogaha atra sambhavati. अनेन प्रकारेण अत्र द्वितीयः विषयः अस्माभिः अधीतः. The first was क्रियायाः तौल्यं. Second was पदार्थस्य साधर्म्यं.
पदार्थस्य तुलना. The third place is kriyayaha arhata, eligibility of the kriya. Yatra kriyayaha arhata iti arthah nirdishyate tatra dvitiya vibhaktyanta shabdat. The first was tritiya, the middle was shashti or saptami, now we have dvitiya. द्वितीया विभक्त्यन्त शब्दात् वति इति प्रत्ययः भवति. तद् अर्हम् इति तत्र सूत्रमस्ति. उदाहरणानि पश्यामः. देवदत्तेन कृतं प्रजायाः पालनं राजानम् अर्हति. The way Devadatta has looked after his praja is just like how a king should do. तत्र किमस्ति? राजानम् अर्हति. So राजन् इत्यस्य द्वितीया विभक्तिः तत्र प्रयुक्ता अस्ति. अतः देवदत्तः राजवत् प्रजाम् अपालयत्. It should be makar. देवदत्तः राजवत् प्रजाम् अपालयत् इति वक्तुं शक्यते. अत्र पालनक्रियायाः अर्हता प्रदर्श्यते. Now understand this point. This is not a kriya comparison, because we are not saying Raja is protecting the praja. Raja is not necessarily protecting the praja, but the rules and the regulations that a king should follow while protecting his praja, all of those have been properly followed by Devadatta. Devadattena krutam prajayaha palanam rajanam arhati. So there is a gray line. You have to understand the context. Over here, the palana is not directly being compared, but only the eligibility is told. There is no comparison over here. Understand this. In the first bullet, there was comparison of the kriya. In the second bullet, there was comparison of the padartha. Atra tulana nasti. Atra kevalam eligibility nirdishyate. Ataha devadattaha rajavat prajam apalayat इत्यत्र यथा राजा प्रजां पालयति तादृशमेव देवदत्तेन कृतं. You have to first rewrite that statement to make a द्वितीया. देवदत्तेन कृतं प्रजायाः पालनं राजानम् अर्हति. देवदत्तः राजवत् प्रजां पालयत् इति वक्तुं शक्यते. रामेण कृतं पूजनं विधिम् अर्हति. रामः विधिवत् अपूजयत्. Vasisthena krutam tapam rishim arhati. Whatever rules, regulations, niyamas are there for Rishi, everything has been thoroughly followed. Vasishthaha rishivat atapat. Anena prakarena atra tapana kriyayaha arhata, pujana kriyayaha arhata, palana kriyayaha arhata, eteshu sarveshu vishayeshu क्रियायाः अर्हता इति अर्थः दृश्यते. अतः द्वितीया विभक्त्यन्त शब्दात् विधिम् अर्हति, ऋषिम् अर्हति. If the statement has the word arhati, you will automatically have a dvitiya. So this particular structure of the statement should be remembered. Vasisthena krutam tapam rishim arhati. So automatically there is a dvitiya on rishim. Tapa is prathama. So Vasisthena krutam tapam rishim arhati. I don't know if there is a napumsakalinga tapa word. Otherwise it should be Vasisthena krutam tapaha rishim arhati. I need to check this. If not, I'll change. The point is Rishim arhati. Tatra dvitiya asti Rishivat atapat iti prayogah bhavati. Yadi kriyayaha arhata iti arthaha nasti tarhi vati pratyayah na bhavati. So simply eligibility of an object does not demand this pratyaya. Eligibility of kriya is required. So Chhatram Rajanam arhati. This particular umbrella, it has been designed so beautifully that it is worth being put on the head of a king. So Chhatram Rajanam arhati. Atra kasya arhata asti? Chhatrasya arhata asti. The umbrella is eligible to be put on king's head. So tatra chhatrasya arhata pradarshate. Kasyaश्चित् क्रियायाः arhata nasti.
अतः अत्र वति प्रत्ययः न सम्भवति. राजवत् छत्रम्. Nobody uses this prayoga, but still राजवत् छत्रम् इति प्रयोगः असाधु. अनेन प्रकारेण अत्र एतयोः द्वयोः अध्यययोः मिलित्वा वति इति प्रत्ययस्य त्रिषु स्थलेषु क्रिययोः साधर्म्यम् इत्यस्मिन् अर्थे तृतीयायाः विषये, पदार्थयोः साधर्म्यम् इत्यस्मिन् अर्थे षष्ठीविभक्तेः सप्तमीविभक्तेः वा सन्दर्भेण, तथा च क्रियायाः अर्हता इत्यस्मिन् विषये द्वितीयाविभक्त्यन्तशब्दात् वति इति प्रत्ययः भवति. वति इति प्रत्ययस्य प्रयोगेण नित्यम् अव्ययस्य निर्माणं भवति. एतत् सर्वमपि अत्र चर्चितं निर्दिष्टं वर्तते. अत्रैव भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 38 पाठः 39 च पाठः समाप्तः. भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 40 पाठः 41 च पाठः. एतयोः द्वयोः अपि पाठयोः मिलित्वा अवयवस्य यत्र ग्रहणं भवति. अवयव is an organ. So for example, a police catches a thief with a hand, holds the hand and catches the thief, something like that. Or panigrahanam. So Rama holds the hand of Sita. So that kind of avayava grahanam yatra asti. Tatra सप्तमी विभक्तेः प्रयोगः कुत्र तथा च द्वितीया विभक्तेः प्रयोगः कुत्र इत्यस्मिन् विषये अत्र चर्चा कृता वर्तते. पश्यामः. यत्र कस्यचित् पदार्थस्य सम्पूर्णरूपेण ग्रहणम् इष्यते, when you want to tightly and completely hold some object with the help of some avayava. Anga is basically organ, avayava. So ग्रहणं कस्यचित् अंगस्य आधारेण क्रियते. तत्र अंगवाचक. Anga usually refers to organ, but it can also refer to things that are attached to your organ. So for example, clothes, or if there is a thread tied around the neck of an animal, even that thread can be included. So this is a broader definition of anga, either the organ or something that is closely attached to the body. So yatra kasyatit padarthasya sampurnarupena grahanam ishyate, तत्र तस्य ग्रहणम् अंगस्य आधारेण क्रियते चेत् अंगवाचक शब्दस्य सप्तमी विभक्तिः भवति. आरक्षकः चौरं कंठे गृहीतवान्. The police catches the thief by grabbing his neck. Now the intention over here is not to grab the neck. The intention is to grab the whole thief. Neck is only being used as one anga so that the thief can be caught. अतः अत्र सम्पूर्णस्य चौरस्य ग्रहणम् अपेक्षितम्. अतः चौरम् इति अत्र कर्म अस्ति. आरक्षकः इति कर्ता, चौरम् इति कर्म, कंठे इति अधिकरणम्. चौरम् इति कर्म अस्ति, कंठः आधाररूपेण तस्य प्रयोगः क्रियते. So you are holding on to the neck, so that's an adhara. So that is adhikaranam. अवयवैः कृतः साक्षात् संयोगः औपश्लेषिकम् अधिकरणं नाम्ना ज्ञायते. So adhikarana is of multiple types. One of them is called aupashleshika adhikarana, where there is a direct contact. So etadrisham avayavaihi krutah sakshat sanyogah औपश्लेषिकम् अधिकरणम् इति नाम्ना ज्ञायते. अतः कंठे इत्यत्र औपश्लेषिकम् अधिकरणम् अस्ति. अन्य उदाहरणं प्रसिद्धं सुभाषितमस्ति. अजरामरवत् प्राज्ञो विद्यामर्थं च चिन्तयेत्, गृहीत इव केशेषु मृत्युना धर्ममाचरेत्. So the mrityu is grabbing the whole body through the hairs. So pradnyah iti karma padam.
कर्मणि प्रयोगः अस्ति, अतः तस्य प्रथमा विभक्ति। मृत्यु इति कर्तृपदं, केश इति अधिकरणं। द मृत्यु, यमदेव, is grabbing onto a person with that person's hairs. So गृहीत इव केशेषु मृत्युना धर्ममाचरेत्। पाणौ पाणौ गृहीत्वा idam yuddham pravrittam. Two people are fighting each other by holding hands, like whatever, wrestling or something. So tatra kevalam panigrahanam iti hetuh nasti. You want to fight with the entire person. So tatra the other person becomes the karma. Pani ityasya adhikaranam bhavati. Panau panau gृहीत्वा idam yuddham pravrittam. आलाने गृह्यते हस्ति वाजिवल्गासु गृह्यते. This is the first component of a subhashitam. हृदये गृह्यते नारी यदीदं नास्ति गम्यता. परंतु तत्र आलाने गृह्यते हस्ति. The elephant is captured using a big pole which is attached to it. Vaji, horse, is captured using the thread that is attached to its neck or its nose. So आलाने गृह्यते हस्ति. अत्र सम्पूर्णस्य हस्तिनः ग्रहणमिष्यते, सम्पूर्णस्य वाजिनः ग्रहणमिष्यते. अतः तत्र आलान और वल्गा is used in the अधिकरण. आलाने गृह्यते हस्ति वाजिवल्गासु गृह्यते. अतः यत्र पदार्थस्य सम्पूर्णरूपेण ग्रहणं क्रियते तत्र कस्यचित् अंगस्य आधारेण कृतं ग्रहणं सप्तमी विभक्त्या प्रदर्श्यते. औपश्लेषिकम् अधिकरणम् इति तस्य नाम दीयते. चौरं कंठे गृहीतवान्, गृहीत इव केशेषु, पाणौ पाणौ गृहीत्वा, आलाने गृह्यते, वल्गासु गृह्यते इति सर्वम् अत्र उदाहरणानि. On the flip side, when you actually want to hold only that organ, you don't want to hold the entire object. Simple example, when that police caught the thief using the neck, the thief fell down and caught the legs of the police saying sorry. Atra kim asti? When the thief catches the legs, the intention is to catch the legs. The intention is not to catch the whole police using his legs. सो तत्र पदार्थस्य सम्पूर्णरूपेण ग्रहणं नास्ति, अपि तु अङ्गस्य एव ग्रहणमिष्यते. Only a specific organ needs to be picked, not the person with that organ. तत्र अङ्गवाचकशब्दस्य कर्मत्वं भवति. अतः तत्र कर्तरि प्रयोगे द्वितीया विभक्ति, कर्मणि प्रयोगे प्रथमा विभक्तिः भवति. सो आचार्यः छात्रस्य कर्णं गृहीतवान्. The student made a mistake. आचार्येण तस्य कर्णः गृहीतः. तत्र किमस्ति? सम्पूर्णस्य छात्रस्य ग्रहणं नापेक्षते. He only wants to do a little punishment to turn the ear a little bit. So छात्रस्य कर्णं गृहीतवान्. अत्र सम्पूर्णस्य छात्रस्य ग्रहणं नापेक्षितम्, अपि तु केवलं कर्णस्य ग्रहणं कृत्वा अङ्गविशिष्टः दण्डः दातव्यः. अतः अत्र कर्णस्यैव कर्मत्वं भवति. रामेण सीतायाः पाणिः गृहीतः. So panigraham is an act where the hand is picked, not the whole person. I mean, the person will be taken as a wife, but as a procedure, the hand is picked. So Ramena Sitayaha panihi grihitaha. Aparadhi arakshakasya padau grihitavan. He touched his legs because he wanted to apologize. The grahanam of arakshaka is not the intention over here. So aparadhi arakshakasya padau grihitavan. अनेन प्रकारेण पदार्थस्य सम्पूर्णरूपेण ग्रहणं न इष्यते, केवलम् अङ्गस्य ग्रहणम् इष्यते. तत्र कर्मपदम्, अतः द्वितीया विभक्तिः, कर्मणि प्रयोगे तु प्रथमा विभक्तिः. पाणिः गृहीतः, दिस इज कर्मणि प्रयोग, सो दिस इज प्रथमा विभक्तिः. And when सम्पूर्णस्य पदार्थस्य ग्रहणम् इष्यते परन्तु अङ्गस्य आधारेण क्रियते, तत्र सप्तमी विभक्तिः अधिकरणं, तस्य नाम औपश्लेषिकम् अधिकरणम्. एतत् सर्वम् अत्र एतयोः द्वयोः अपि पाठयोः मिलित्वा उक्तमस्ति. अत्रैव भाष्यापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः
चत्वारिंशः एकचत्वारिंशः च पाठः समाप्तः।